On dit que l'amour pur est plus fort que tout, mais que vaut-il face à l'argent, à la trahison et au pacte que l'on scelle sans même s'en rendre compte? Il l'aimait à en mourir. Elle l'aimait jusqu'à ce qu'elle trouve mieux. Quand elle l'a trahi, elle pensait simplement tourner la page. Mais certaines blessures ne guérissent jamais, et certains absents ne disparaissent pas sans laisser de traces. Une promesse brisée, un amour trahi, un pacte dont elle ignore tout jusqu'à ce qu'il soit trop tard. L'amour inébranlable, mais fragile. Le soleil déclinait lentement sur le quartier, projetant des ombres longues sur les ruelles de terre rouge. Assis sous le vieux manguier du terrain vague, Kofi et Adjoa partageaient un moment hors du temps. 15 ans pour lui, 13 ans pour elle. 2 enfants, mais 2 cœurs déjà profondément liés. Ils s'étaient promis l'éternité, là, sous cet arbre, les mains entrelacées comme un pacte sacré. Rien ne pouvait les séparer. Quand je serai grand, je construirai une maison pour nous deux. Une grande maison avec un toit en tôle brillante et une cour remplie de fleurs, disait Kofi avec un sourire rêveur. Et moi, je cuisinerai tous tes plats préférés. On sera heureux, hein? Répondait Adjoa, les yeux pétillants. Ils n'avaient rien, mais ils avaient tout. Les jours passaient et leur amour se nourrissait de petits riens. Des balades interminables sous le soleil brûlant, des confidences chuchotées à la tombée de la nuit, des éclats de rire insouciants. Mais Kofi savait. Il savait que l'amour seul ne nourrit pas un ventre vide. Il était pauvre. Son père, un mécanicien, peinait à joindre les deux bouts. Sa mère vendait du poisson au marché, comptant chaque pièce pour nourrir la famille. Kofi lui-même, après l'école, lavait les voitures du quartier pour gagner quelques sous. Adjoa, elle, ne s'en souciait pas. Elle l'aimait, lui, pas son porte-monnaie. Mais les années passaient, et avec elles, les illusions d'enfant s'effaçaient doucement. Adjoa grandissait. Elle devenait belle, attirante, convoitée. Les garçons du quartier se retournaient sur elle, et certains plus fortunés commençaient à lui faire des avances. Kofi restait le même. Toujours sous son manguier, toujours avec ses rêves. Mais sans argent. Adjoa l'aimait, oui, mais jusqu'à quand? Mais à quel prix? Le temps avait fait son œuvre, les jours d'innocence s'effaçaient, laissant place à une réalité plus cruelle. Kofi et Adjoa avaient grandi, et avec eux, leurs désirs, leurs ambitions et leurs différences. Adjoa était devenue une femme. À 20 ans, elle était belle, lumineuse et pleine d'assurance. Ses longues tresses tombaient en cascade sur son dos, son sourire éclatant attirait les regards. Elle n'était plus une petite fille sous un manguier. Elle voulait plus. Kofi, lui, était resté à sa place, toujours le même, travailleur, rêveur, mais pauvre. À 22 ans, il enchaînait les petits boulots, espérant bâtir quelque chose de stable. Il n'avait pas de voiture, pas de vêtements de marque, juste un amour pur et inébranlable. Mais la vie avait ouvert les portes d'un autre monde à Adjoa. Les sorties, les cadeaux, les voyages. Ses nouvelles amies lui parlaient d'hommes généreux, de confort, de luxe. Elles lui montraient leurs sacs de marque, leurs perruques coûteuses, leurs week-ends à la plage avec leurs sponsors. Au début, elle riait. « Je ne suis pas comme ça, disait-elle. Mais petit à petit, le doute s'insinuait en elle. Pourquoi devait-elle se contenter de peu alors que d'autres vivaient dans l'abondance? Pourquoi devait-elle attendre que Kofi réussisse un jour alors que d'autres hommes étaient déjà prêts à lui offrir tout maintenant? Puis un jour, elle céda. 25 ans, cravatée, propre, parfumée et surtout riche. Il lui offrait tout ce que Kofi ne pouvait pas. Des dîners dans des restaurants où l'on ne mangeait pas avec les doigts, des cadeaux enrobés dans des sacs de luxe, des bébés, fais-toi plaisir, accompagnés de billets pliés en 4. Et Adjoa s'est laissée emporter. Elle ne voulait pas abandonner Kofi brutalement. Elle continuait à lui sourire, à l'appeler, à lui dire qu'elle l'aimait. Elle menait une double vie. Kofi, lui, ne voyait rien venir. Aveuglé par son amour, il croyait toujours qu'Adjoa était sienne, jusqu'au jour où la vérité éclata et brisa tout. La nuit était tombée sur le quartier et l'air portait ce parfum de mystère propre aux secrets trop lourds à cacher. Kofi ne se doutait de rien. Dans son cœur, Adjoa était toujours la même,
sa lumière, son avenir, son amour éternel. Mais les signes étaient là, les appels ignorés. Désolé, j'étais occupé. Les rendez-vous reportés. Je suis fatigué, on se voit demain. Les regards fuyants. Pourquoi tu poses autant de questions? Tu me fais pas confiance? Kofi se voulait rassurant. Il se disait qu'elle changeait, qu'elle grandissait, que la vie leur imposait juste une épreuve. Mais au fond, il sentait que quelque chose clochait. Puis vint le jour où le doute devint certitude. Un soir, alors qu'il rentrait du travail, son cœur le guida vers un bar du quartier. Un endroit où il ne mettait jamais les pieds, mais où cette nuit-là, quelque chose l'attirait. Et là, il la vit. Dans les bras d'un autre, en train de rire, de briller, de vivre, comme si lui n'avait jamais existé. Et ce n'était pas un inconnu. C'était Frank. L'homme bien habillé, l'homme aux grosses cylindrées, l'homme qui n'avait jamais connu la faim, l'homme qui, en quelques billets, lui avait volé son amour, sa promesse, son rêve. Le sol se déroba sous ses pieds. Son cœur tambourinait si fort qu'il crut qu'il allait exploser. Il aurait voulu crier. Il aurait voulu la confronter. Il aurait voulu lui demander pourquoi. Mais il ne fit rien. Il resta là, caché dans l'ombre, les poings serrés, le regard figé. Puis il tourna les talons. Ce soir-là, quelque chose mourut en lui. Mais ce que ni Adjoa ni Frank ne savaient, c'est qu'un amour trahi ne disparaît jamais vraiment. Il se transforme, et parfois il devient une promesse sombre et irrévocable. La nuit où Kofi découvrit la trahison, quelque chose en lui se brisa et se reconstruisit autrement. Il ne pleura pas, il ne cria pas, il ne chercha même pas à se battre. Non, il fit quelque chose de pire. Il garda le silence. Mais son regard changea, son cœur s'endurcit, son âme fit un pacte muet, sombre et irrévocable. Les jours passèrent. Adjoa continua son petit manège. Elle jouait toujours à l'amoureuse fidèle avec Kofi tout en s'abandonnant dans les bras de Frank. Mais quelque chose avait changé. Kofi n'était plus le même. Il ne posait plus de questions. Il ne cherchait plus à la voir autant qu'avant. Et surtout, il avait ce sourire étrange. Un sourire figé, trop calme pour être sincère. Adjoa ne s'en inquiétait pas. Elle croyait qu'il acceptait enfin leur distance. Mais elle ne savait pas que chaque nuit, dans l'ombre, Kofi préparait quelque chose. Un plan, un acte, une sentence. Et puis un jour, Frank disparut. Personne ne sut exactement comment ni pourquoi. Un soir, il était là, vivant, bruyant, plein d'assurance. Le lendemain, plus personne ne le vit jamais. Aucune trace, aucun corps. Juste une absence pesante et un silence effrayant. Adjoa paniqua. Elle l'appela encore et encore, mais son numéro sonnait dans le vide. Elle alla chez lui, les portes étaient closes. Et puis, elle reçut un message anonyme. Il a payé son prix. À ton tour maintenant. Son cœur s'arrêta. Ses mains tremblèrent. Elle savait. Elle savait que Kofi savait. Elle savait que ce n'était plus le garçon qu'elle avait aimé. C'était quelqu'un d'autre, quelqu'un qu'elle avait créé. Mais le plus effrayant, ce n'était pas ce qu'il avait fait. C'était ce qu'il comptait faire. Et elle le comprit trop tard.